Halo kawanku, selamat pagi. Berjumpa lagi di Pusat Karya. Mumpung masih pagi, kawanku, burung saya saya buka ya. Biar kena angin. Nah, biar kena angin dan biar sehat. Ah, mohon solusinya suhu atau kawanku yang mungkin tahu ya. gimana ini burung saya kok kuknya itu hanya sekali kawanku itu pun jarang-jarang <laughs> nah saya mohon solusinya kawanku kurang apa mungkin kok kuk itu kadang hanya dua minggu sekali seminggu sekali nggak bisa kuk berkali-kali mungkin tolong Kawan-kawanku yang tahu ya, solusine piye? Manukku iki isane gug kuk berkali-kali. <laughs> nah, mungkin untuk para para senior burung sudah tahu ya yang saya maksud. Nah, ini supaya bisa gug itu diapakan? Apa mungkin kurang vitamin atau kurang jamu? Nah, Mohon ya saudaraku komen di bawah Baiki supaya bisa kuk, kuk gitu loh <laughs> Nah ini untuk para eh, penggemar burung kuk Pasti sudah tahu ya yang saya maksud Nah solusinya apa Mungkin eh, dikasih apa gitu loh kawanku supaya bisa berkukuk. Kalau bisa itu setiap hari gitu loh ya, saya maksud itu. Anu sahabatku biar bisa kukuk. Kuk. <laughs> gitu loh. Nah, tolong ya. Mungkin yang tahu nah tolong komen di bawah ya. Nah, apa obatnya, apa dikasi vitamin apa supaya mbae ini bisa kukuk. Lah iki wis jarang ya kawanku, gak pernah kuk. Piye iki? kawanku. Nah, tolong sekali lagi ya, mohon suhu. Agar mbae bisa kuk berkali-kali. Nah. Nah seperti ini kawan. Nah, untuk burung pagi-pagi buta harus dibuka ya supaya apa ya sehat. Tapi untuk burungnya bae ya tolong suhu yang senior ya, terutama yang senior. Yang junior ya mungkin ya belum tahu ya. Nah, maksudnya biar kok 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 kok, -kok, -kok berkali-kali gitu loh Burung yang baik Yang baik ini Lama oh, gak pernah kok deh <laughs> Nah seperti ini kawan -kai. Memang kalau pecinta burung itu nah Pasti tahu ya Supaya kok kok berkali-kali itu Supaya bisa itu gimana gitu loh Nah, nah, ini kawanku ada burung liar ya itu kan kok kok kok, kok kali nah ini ndak ya burung saya ini kok itu jarang-jarang ya nah, terus ini laki atau perempuan saya pun nggak tahu kawanku kok jari ini itu Katanya itu, lirik-liriknya itu loh, di leher itu ada yang tebel, ada yang enggak tebel. Oh ya, kawanku, mungkin yang tahu ya, tolong komen juga di bawah. Ini laki atau perempuan? Atau perempuan? Nah. Laki atau perempuan? Saya pun ya, belum tahu. Hmm. Repot ya mba ini. Mosok memelihara burung kok gak sokuk. <laughs> memelihara burung kok ndak bisa kuk sama sekali lho ini kawan. Burung saya ini. Ini sudah berapa minggu ini gak pernah kuk sama sekali kan. Apa mungkin enggak pernah diabar itu ya kawan ya. Nah, mohon solusinya juga. Apa harus diabar supaya bisa kuk berkali-kali. Nah, itu saya juga mohon solusi kawanku supaya bisa kaku-kaku gitu. Oh, <laughs> sekali kuk kelimpru, ngomong, poti, ngomong, eh, mau terima kelimbruk ngono e, nek ngono kawanku. Wah, ada lagi yang lebih merowepkan lagi kawanku. lek sampe wis gak isa kuk baiki Nah. Oke okay, kawan saya sakira sudah cukup sekian dulu karena sudah 6 menit engko lek ditowerusne yo asethe wirwet. Pitane lho kawan-ku sing nguel sekali lagi mohon suhu mohon solusinya agar burung saya bisa kuk berkali-kali terima kasih yang barusan menemukan channel pusat karya jangan lupa like dan subscribe yang sudah subscribe saya mengucapkan banyak terima kasih mudah-mudahan Anda dilancarkan rezekinya dan selalu hidup berbahagia sekian terima kasih matur suwun sampai berjumpa lagi video berikutnya wes